Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king kekatang panalangin ding makatuki. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda, and Christopher Apimwar, Richard, Paulo, Ray, Ricardo Giao, Arnold, Yvette, and John Wilfred Sales, Dolores Sanchez, Virginia Sanchez, Lutgarda Sanchez, John Matthew Rivera, Vicente and Juanita Tan family, birthday nang Jose Boy Between. Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Martin and Jem Palo, Virginia Manugid, James Benedict Layug, Betty Ong, Minerva, Concepcion, Cariza, Marie, Charmaine, Jennifer, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Aliana Marie, Anika May, Jan Alfred, April and Alfredo Kayanan Jr., Patrick Miguel Bisda, TJ Castro, Vien Demar Trenato, Ramonita Giao, Roel Bautista, Rita Ramos, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Marvin Sutfin, Dave and Maricon Stierwalt, Brian and Marlene Later, Mary Jane Tan, Rosvian Ibanez. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Terry Davis, Ines Gosum, Among Tony Dumawal, Jose Ocampo, Flora Tambalo, Deogracia Sadsad, Jonathan Tayag, Ronald Dimalanta, Benjamin Tan, Benito Tan. Para king kapayaban ding kaladua di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Eracilio, Dionisio, Fernandez, Joseph, Carlos, Calvin, Lamens, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Elena, Reynaldo, Caleb Lorenzo, Nicolas, Luming, Saring, Presi, Cora, Andrea, Francisco, Maribel, Raymundo, Tunisia, Juana, Antonio, Alfonso, Tomas, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Myrna, Pablo, Justin, Ernie, Jimmy, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Corazon, Luis Emmanuel, Ernesto, Alfonso, Medardo, Romel, Rosa Tabefranca, Abelardo Senior, Angel Gasa, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Ines, Aurelio, Jesus, Alejandro, Teresita, David, Lourdes, Rogelio Escabillas, Rafi Lampasa, Melania, Francisca Cauleng, Crisanto Senior, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang alang makaganaka karela. Mayap a gatpanapun pu. Kaniting aldo, atyu tana king ika-11 a Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniti mu rin aldo, king mitmung pamanalangin, abayan taya i Reverendo Padre Christian Ray de Dios Kayanan, king pamamie pasalamat at kapurian king Dios, king kalam ning pangapari. Talakad tamu pu para king prosisyun panlub. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Pasalamat ku pu kekayu uling abayan yu ku pung magpasalamat at mamie kapurian king Apung Ginu, king kalam ning pangapari. Mitipun tamu antimong metung a pamilya. Kambe ning kapanaligan, ipanigapu tamu ing patawaran na katamu ning Ibpa, uling mitmu ya king kamu ampong ganaka. Ikaw na nagalis ng mga kasalanan ng mundo, Panginoon, maawa ka sa amin. Ika'y tagahilom naming makasalanan, O Kristo, maawa ka sa amin. Ika'y tagapamagitan ng Diyos at ng bayan, Panginoon, maawa ka sa amin. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, masaya kami king kasalpantayanan a pagmulan ning kekaming pamisanmetung, at ing kamalayan king kaimutan, ya ing dalan na ning pamisagsagan. Paintulut mung ing kekang pagkalub a kapanayan, ya ing maging alang patanat ning sikanan. Papanatilian mu kaming metung king lugud a mitatak karing bie mi, at saupan mu keng mibie-bie anting metung a pamilya king ebanghelyung papasyag mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Miras la ring Israelita king disyertu ning Sinai, at migkampu la king lele ning bunduk ning Sinai. Minukyat ya king bunduk i Moises, ban makikit king Dios. Minaus ya kaya ing Ginu ibat king bunduk, at sinabi na kaya ing sabian na karing Israelita ing anti kanini. Ikit yu nung nanu ing depat ku karing tau Ehipto, at nung makananu ra kayung dela keti. Antimo nung makananu lang daralan ning agila karing bagyus na ring malutub na. At inuli ra kayu keti kanaku. Ngeni, nung makiramdam kayu kanaku keti, at tupad king kanakung kasunduan, ikayu ring maging sarili kung balen. Kanaku ya ing mabilug a yatu. Dapot ikayu mung bukud ding taung pinili ku. Ing balen a mitagulaling mung bukud kanaku, at sumuyu kanaku bilang pari. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. E ka tatakut, abe mu ku, naus da ka king lagyu mu, aku ing Ginu mu, mantabe ku king bie mu kapilan man, o anak ku. Balu mu ing sablang gagawan ku, balu mu ing laman ning kakung pusu. O Ginu ku, balu kung atyu ka king siping ku, mamantabe at manyese king bie ku. E ka tatakut, abe mu ku, Ibus da ka king lagyu mu, Apu ing Ginu mu, mantabe ku king bie mu kapilan man, O Apu. Sablang takut ku leko mu, O Ginu, nu ku man munta atyu ka, bantayran mu ku. O Ginu ku, balu kung atyu ka king siping ku, mamantabe at manyese king bie ku. E ka tatakut, abe mu ku, maus da ka king lagyu mu, Apu ing Ginu mu, mantabe ku king bie mu kapilan man. Ikang mikalub king bie ku, O Ginu, inubug mu ku king atian nang ima ku. O Ginu ku, balu kung atyu ka king siping ku, mamantabe at manyese king bie ku. E ka tatakut, abe mu ku, maus da ka king lagyu mu, Apu ing Ginu mu, mantabe ku king bie mu kapilan man, O Apu. E ka tatakut, abe mu ku, maus da ka king lagyu mu, Aku ing Ginu mu, mantabe ku king bie mu kapilan man, O anak ku. E ka tatakut, abe mu ku, O anak ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kanitang kasalukuyan tamung alang akarapat, king panaun a tildunan ning Dios, mete ya i Kristo para karing taung makasalanan. E mayan king ninuman ing paimate ya alang-alang king metung a taung makatuliran. Mekad para king metung a taung mayap ating bisang paisubu agyang king kamatayan. Dapot mete ya i Kristo para kekatamu, kanitang makasalanan tamu pa. At iti patunayan na king kaluguran na katamu ning Dios. Anti na ning ngeni malapit ta na king Dios, king kapamilatan ning kamatayan nang Kristo, e kasi lalu tamung asisiguru king ya iligtas na katamu king kasbu na ning Dios. Kanitang milabas meging kasalang na katamu ning Dios, dapot milapit tamu keya, king kapamilatan ning kamatayan na ning keyang Anak. Ngening metanggap ta na king Dios, lalu tamung ayasahan ing miligtas tamu king kapamilatan ning bie nang Kristo. Aliwa mu yan, magsaya tamu king Dios king kapamilatan ning Ginu tamung Jesucristo, uling kapamilatan na, meging kakaluguran na katamu ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, Malapit ne ing kayarian ning Dios. Sisian yu la at painggulutan ding kekayung kasalanan, at maniwala kayu king mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, panakit nang Jesus kareng kekaldan. Kelunusan na la uling maliligalig la at e ra balu ing daptan da. Anti la waring tupang alang pastul, nya ngana kareng alagad. Dakal pin tutu ing palutan, dapot ditak la mu ring papalut. Uli na nita, ipanalangin yu king makibandi king palutan, king paralan yang talapagobrang tumipun king keyang pupul. Inaus na lang Jesus, mitipun arapan na ring 12 alagad, at pigkaluban na lang kayupayan makapanabi kareng marok a espiritu at pakayap king sablang sakit at kapanamdaman. Deti ila ring lagyu ra ding 12 apostol. Muna, i Simon, a mayayaus Pedro, i Andres a kapatad na, i Santiago at i Juan a kapatad na, ding anak nang Zebedeo, i Felipe at i Bartolome, i Tomas at i Mateo a talapanyingil buis, i Santiago a anak nang Alfeo at i Tadeo, i Simon a aktibista, i Judas Iscariote, i migtaksil kang Jesus. Tinubud na lang Jesus kambe ning panabilin nang anti kanini. E kayu lulub king teritoryo ring pagano, ni e kayu lulub king sasakupan ning Samaria. Nune munta kayu kareng tupa nang melili ning balen ning Israel. King pamaglakad yu, ipanaral yu king ing pamag-ari ning Dios malapit na. Pakayapan yu la ring masakit, pasublian yu lang mie ring mete, pakayapan yu la ring leprosuan, panabi yu la ring demonyu. Alang bayad yung tinggap, inya alang bayad yu namang ipagkalub. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Magrasyang gatpanapun pu kekayu ngan. Tune ya pung magrasya iting aldo, uling mipagkaluban tamung metung a bayung pari. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Pagagaya pala ya mung Christian ne. Ngana pung kinutang ning kanakung parish priest, anyang mikit kami kayari ning ordinasyun nang Among. Pagagaya pu? Kaninu ya pu kaya migmana? Ikayu pu, atin na pung ginaga kekayu? Atin na pu? Siguru pu, dakal na la ring kinyak o madalas kikyak kekatamu. Uling misane tamu na ing taung pagaga, metung yang taung maina. Na ing taung pagaga, mataloti ya at alang agawa. But tears can also be a sign of strength. Nung para karing aliwa, maina ya. Nung para karing aliwa, ala yang akarapat. Tears can be a sign of strength. Potang gagaga ka, matapang mung papakit ing panamdaman mu. E ka tatakut king nanumang sabian da ring tau. Tears are vivid expression and manifestations of what we really feel. Tears fall down from our eyes when what is within can no longer be contained. Tears speak what is unspeakable and say what is unsaid. In the Bible, the flow of tears is an evidence of sorrows of someone's death. It can also be an expression of defeat, remorse, regret, or penitence. Ing lua, bunga ne kanu ning lungkut, pangasambut, at pamanisi. Dapot ing lua, e mu tutulu karing mangalungkut at masakit a karanasan. Papatak la mu naman istung masaya at katmu ya ing pusu king tula. Ikit at asaksian taya ngan pung ginaga ing pagagang pari. Ne pu, anyang ordinasyun na. And I believe those are tears of overwhelming joy and as well as victory. Ing kiak a ita, inyang milabasang Lunes, gugulisak na ing panamdaman nang Among. Ya pin ing kekang maglapo a tula ampong kapasalamatan king Dios. Na sa wakas, sumangid da ring anggang dinatang at mipalyari king istorya na ning keyang bokasyun. Among, binurian na pa mu rin ning Dios ing mayari ka, pinili na ka bang maging pari na. Pwede tayo pong dinang palakpak i Among. Wa, siguru ikit tayang ginaga i Among. Wa, siguru pagaga i Among, pero mas dakal karing gaga na ing e tamu ikit. Mas dakal karing lua na na i Among diling pinulis. Uling mas madalas ing papakit nang masikan ya. Mas madalas ing papakit nang e ya manamdaman. Uling dakal manalig at mamasa kaya. I Among pu, maski mikaluguran kami, pane kami namang mikokontra. Uling pareho kami pung competitive karing dakal a bage. At madalas e ke pu pareho matulid o prinsipyu. Pero aku igit karing bage na e mi pikasundu, ya pin ing kekaming pamiyabe. E mu pu king volleyball. E mu pu karing apostolate mi. Nune pati karing oras na ning lua at pamangaga. At anting kekang kaluguran, Among, Chanu, maswelu kung pigkatiwalan mu ku at metung ku karing taung peintulutan mung makasaksi at makapanantabe, maski karin mung mapilang beses ning kekang pamangaga. Ilang beses ta nang sabi, tinululua at mipangaga, pauli da ring mialiwang bage, at ita ing isinup kung parati king kanakung pusu. At pagpasalamat ku mu namang parati, ya pin ing karing dakal a beses king bie kung kinyak ku, atyu ka at menatili ka. Mekigaga ka karing oras at panaun, ala nang aliwang pumulis pa karing lua ku. Agli pu ata mipangaga ta na keni. Pero among balu mung metung ku karing mangapagaga king tula, pauli ning regalo ning pangaparing tinggap mu king Apung Ginu. And may I just remind you, as you enter priesthood, as you begin your ministry, there will be more tears. A lot of tears. Mas marakal pa ing luang makapanaya king bie luluban mu, king bie linuban tamu. Tears of sorrows, frustrations, and disappointments. At pota pung sinabi tang lua, e mu sarili mung lua ing pisasabian. Tumangis ka naman pauli da ring tangis da ring taung pagsilbian mu. Kumiak ka naman ustung ila kikiak la. At sana e ka tutuknang at e mu pagkaimut karela ing akayabe da ka karing panaun ning lua at pamangaga. Allow your priesthood to be a ministry of tears. Ing ministeryung tinggap tang alang bayad, sukat tang ipagkalub alang bayad. Shedding tears not only for yourself, but most especially for the people of God. Kaluguran a kapatad, e kayu tatakut kikiak, e kayu tatakut gagaga o papatak a lua. Uling ing Dios mismu, agpang king dimdam tamung ebanghelyu, tinangis ya, tatangis ya naman para king keyang balayan. Para kang among, mekad para kanaku at para kekayu ngan. The Lord weeps for us, and the Lord weeps with us. He knows every tear, He knows every sorrow, and surely He will turn them into joy. Balu na pu ning Dios ing sablang pamanangis tamu. Balu na potang itamu kikiak tamu. Inya sa tinubud na la ning Dios ning keyang alagad bang pakayapan na la ring anggang tatangis, pauli na ning sakit at kapanamdaman, ding taung leprosuan, ding taung miyalipi nang demonyu. Bakit? Bang kanita, mapulis ing karelang lua at ing karelang pamanangis mapupus na. Angga na ngeni, makanyan ya pung mitutubud alagad na ing Dios para kekatamu, bang abayan at damayan da katamu, bang pakayapan at pagkalubang kabaldanan, so that our tears will be tears of joy. At metung karing alagad a tutubud na ning Dios kekatamung balayan na, ya pin ing metung a pari, ya pin i Among Christian. My dear brothers and sisters, tears are not only our own expressions of feelings or emotions. They are not only expressions of our sorrows and joys, but tears are also expressions of the overflowing love of God for us. In tears, we communicate with Him, and in tears, He enters into a communion with us. Among, you were ordained not only to smile and laugh with the people, but you were ordained and being sent by the Lord to cry with them. In your ministry, God will cry with you. God will cry for you. And God will cry through you. Dapot e ka tatakut, kayabe me ing Ginu, mamantabe ya king siping mu, balang pinandit na ning bie mu. Nandin, Among, kalub mi keni, karakal tau, ngaku. Pero dening dakal a taung reni, kambe da ring pamilya mu at kakaluguran, kambe da ring anggang taung malugud keka. Ipangaku ku ing atyu ku, atyu kami, karing oras ning kekang lua, bunga na man niti ning lungkut o ning tula. Sulung, Among, siguradung aliwa mu ikaming atyu, kayantabe mi ing Dios a minaus keka. E ka tatakut na ipakit ing lugud na ning Dios kapamilatan da ring kekang lua. E ka mag-atubiling iparas ing amanu ning Dios kapamilatan ning kekang pamakisanmetung king tangis da ring tau. Pari na ka ning Dios, pinili na ka ning Dios, at e na ka paburen ning Dios. Amen. Talakad tamu pu. Ikatamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, ban kayabe nang makapakirame tamu karing tau, at apakayap ding sugat da king upaya ning Dios. Ing pakibat tamu, Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ginung Jesus, ipayabut mu karing pamuntuk ming pampulitika ing kamalayan a dakal la karing kalulu ning lipunan, ding alang tuknangan, ding takas karing sarili rang karinan, ding alang kapanintunan, ding pepaimburisan da ring karelang pengari at asawa. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ginung Jesus, balikdan mung mitmung lunus ding talasalpantaya mung alang pastun. Ban manimuna karela ding parokyang alang pari o e sapat a pangalingap, ding siralub at pastul a kulang na masabal. Manalangin ta king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ginung Jesus, ipayabut mung lawan mi lang mitmung lunus ding kayanakan a alang parasan o alang mamantabe, ding matuang malungkut king karelang pamagdili-dili, ding sirang pamilya at ding miyayabe king e matampang pamiasawa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ginung Jesus, balikdan mung mitmung lunus ding kekaming komunidad. Isanmetung mu la, bustan mung tanggapan do ring migkamali, at matula rong lingapan ding sabla. Manalangin ta king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. O Jesus, mayap ming pastul, kapamilatan ding kekang alang bayad a kalam, meging tutu kang mayap kekami. Ipayabut mung ayapusan mi iting ganaka at kayapan karing sablang taung mangailangan. Panimunan mu kami, O Ginu, ngeni't kapilan man. Amen. Ginu atyu na yu. Makakalinaw, mibait tamu, ing Ginu atyu na yu. Mantabe ya ing Ginung Intu, ikalap na Atyu ya ing Ginu, mamantabe ya, ing kayamanan ita. Atyu ya ing Ginu, mamantabe ya, ing kayamanan ita. Magsaya tamu, mula tamu't magsaya king Ginu. Ing kalub na, pasalamat tamu king Ginu. Ing kalub na, pasalamat tamu king Ginu. Sablang galama, tinggap na kaya, na sa sarili na. Sablang galama, tinggap na kaya, na sa sarili na. Kagagawan para mung tunay, matanggap na numang kapurian. Kagagawan para mung tunay, matanggap na numang kapurian. Magsaya tamu, mula tamu't magsaya king Ginu. Ing kalub na, pasalamat tamu king Ginu. Ing kalub na, pasalamat tamu king Ginu. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan. Tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun. Sablang dapat at kapamasa. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto ko sikluban, uli ning kekang kayapan. Tinggap mi ya iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap yang arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginung Dios, kaniting tinape at alak, pagkaluban mu keng pamangan ning katawan at kaladua, ibayu na sana niting Eukaristia ing kekaming sikanan at layun iatad ing kalusugan ding kaisipan mi't katawan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king kasalanan at kamatayan. Inaus na kami king kekang ligaya a ginawa kekami metung a lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin papasyag mi ing mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming pupuri. O mapamakalulung Ibpa, lalapit kami keka, kambe ning kapurian ampong kapasalamatan. Ipanigapu ampong pagparalampu mi keka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu ampong Ginu, ing tanggapan mu la at bendisyunan deting banal ampong malinis a sakripisyung daraun mi keka. Daraun mi la keka munang-muna para king banal mung kapulungan Katolika. Ingatan ampong alalayan mu, pagkaluban meng kapayapan ampong pamisan metung king meto yatu. Daraun mi la para king talasuyu mu, i Francisco ing Papa mi, para kang Florentino ing Obispo mi, at kambe ring sablang mimingat ampon mituturu king kasalpantayanan Katoliko a miraras kekami ibat karing apostol. O Ginu, ganakan me ing banal a kapulungan mu, lalung-lalu na ring talasuyu mu a ngeni ipanalangin mi. Ganakan mu kami, ikaming sablang keti makatipun arapan mu. Balu mu pin nung nu anti katatag ing pamanyampalataya mi keka, at ing pamagtagulaling mi karing sarili mi keka. Daraun mi ya iti ain ning kapurian para karing sarili mi at para karing sablang mal kekami. Manalangin kami keka, O Dios alang angga, mabie ampon tune para king kaligtasan, kanwanan ampon ikasaplala mi. Kagum ning mabilug a banal a kapulungan, parangalan ampong gaganakan mi ya, lalung-lalu na ing maligaya ampong nuan a kapilan man Virgen Maria, a indu nang Jesucristong Dios ampon Ginu mi, kambe nang San Jose, ing banal a esposo na, ding banal a apostol ampon martir, di Pedro at Pablo, Andres, Tiago at Juan, Tomas, Tiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon, at Judas Tadeo, di Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan at Pablo, Cosme at Damian, at kambe ring sablang banal, king uli ning meritu ampong panalangin da, nabangnan mi sana ing manatili mung saup ampong pamanampun. Kasanmetung ning kabilugan a banal a kapulungan, mitipun kami kaniting aldo a gewa mung banal, at magsaya king gewa mu kaming bayung lelangan king sinubling mebie a Anak mu. Panigapu mi, O Ibpa, malugud meng tanggapan iting ain a daraun ding talasuyu mu at ning mabilug a pamilya mu. Ipagkalub mu ing kapayapan mu king bie iti. Ikabus mu kami king alang anggang kaparusan at pakibilang mu kami karetang pinili mu. Bendisyunan ampon mayapan me iting ain mi at karapat-dapat ya sanang matanggap keka. Ain king Espiritu ampon king katutuan. Bustan mung para kekami maging katawan ampon daya na ning Anak mung kalugud-lugud, i Jesucristong Ginu mi. At tandanan mi pa, itang aldo bayu ing pamaylasa na, kinua ne ing tinape karing banal, ampon kagalang-galang nang gamat, at tinalanga ya banua keka, O Ibpa, a lubus mayupaya, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinaun ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis karing banal ampong kagalang-galang nang gamat. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni, o Ginung Dios, pagmasusyan mi ya ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu. Ikaming kapulungan mu ampon talasuyu mu, gaganakan mi ing pamailasa la, ing pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na king ligaya. At ibat karing dakal a pigkalub mung kalam kekami, iting banal ampon ganap a sakripisyu, ing tinape ning bie ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Mayapan mu la reting yampang mi, tanggapan mu la, antimo nung makananu mu lang tinggap ding ain ning tapat mung alipan i Abel, itang sakripisyu nang Abraham, ing ibpa mi king kasalpantayanan, at ing tinape ampon alak a dinaun ning pari mu i Melkisedek. O Dios a lubus mayupaya, ipanigapu mi, itubud me ing anghel mu, ban idala ne iting ain king altar mu banua. Ban kanita ikami sablang tanggap king banal a katawan mu ampon daya ning Anak mu kaniting altar. Mikatmuan kami king sablang grasya ampon kanuanan. O Ginu, ganakan mu la ring alipan mung minuna nang miglakbe kekami. Mitatakan king tanda ning kasalpantayanan at painawa na king katahimikan, lalung-lalu na ring ipanalangin mi ngeni, i Constancio, Domingo, Florentina, Rodolfo, Divina, Romeo, Jesusita, Conrado, Alejandro, Betty, at i Emmanuel. O Ginu, pagparalampu mi king kareting meyangu bie at karing sablang pepainawa na kang Kristo, ipagkalam mu sa ning kasngawan, sala ampon kapayapan. Ikami mang talasuyu mung makasalanan, manalig king alang anggang pakalulu mu. O Ginu, ipanigapu mi, pagkalaman mu kaming dake king kametungan ding banal mung apostol ampon martir, kang nuan a talapaminyag, Esteban, Matias, Bernabe, at karing sablang banal. Miyanib kami sana karela, e king uli ning nanumang pangaintuliran mi, nune mu king uli ning maulang kapatawaran mu. King uli nang Kristong Ginu mi, ampat kapamilatan na babie mu la reting sablang bage mayap, bibiayan ampon pagkalub kekami. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Kang Kristo tinggap taya ing espiritu ning pangayampun. Ngeni mu, ngeni antimong anak ning Dios, mangangas tamung sabian. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampong ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampong pisanmetungan me agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampong magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu, bilang metung a pamilya ning Dios, ipakit tamu, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, matupad sana king kekang Santa Iglesia ing pamisanmetung at kapayapan a ipawaga niting Eukaristia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngeni pu, ausan me la ring tatang para bendisyunan ta la uling Father's Day pu ngeni. Lumapit la pu keni king arapan. Lukluk tamu pu. Pasibayu pu, agkatan mi la pu ring tatang a lumapit pu keni king arapan para king bendisyun. Para sa? Kunin namin yung mga ano ng token? Baka bukas. Hindi ko sinara. Pero para sigurado, oh. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. O Dios a Ibpa mi, king kabiasnan ampon lugud mu, lelangan mu ing sabla, at antabayanan me ing balayan mu. Balikdan mu lang mitmung ganaka ding sablang tatang. Bendisyunan mu la kambe ning upaya at kalam ning Espiritu mu, ban mipasiknangan la king kayausan da antimong Kristianong tatang. At mananu na sanang sunlag la, sunlag ing alimbawa ning kasalpantayanan at lugud da. Ipagkalub mu ing parangalan da lang parati ring anak da, kambe ning espiritu ning malalam a kagalangan. Luguran da la sanang mitmung katapatan at kambe ning malambis a lugud ding asawa ra. Maging pialimbuanan la sana ning integridad king lipunan mi ngeni, at maging talapagobra na la ning kayarian mu ning katutuan, katuliran at lugud. Ing alimbawa nang San Jose, ing talaingat, talangaingat ning banal a familia, ya sana maging inspirasyun da king aldo-aldo bie ning lugud a susuyu. Ipagkalub mu iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Palakpakan tala pu ring kekatamung tatang. Winater gun ku na la pu, ta mangalalu la retang king gulut. Ngeni pu, pakiramdaman taya pu ing mensahe ning kekatamung kaluguran a Arsobispo para kaniting aldo a iti at para king kekatamung pakamalan a bayung pari, i Among Christian Rey de Dios Kayanan. Pabusten yu pung basan ke ing mensahe ning kekatamung lubus kagalang-galang Florentino Galang Lavarias, TD. Ing kayabe tamung menimuna king misa ngeni, metung yang mabie tanda ning lugud ning Dios. Pinili ne at gewang pari ing kapatad tamung dating Christian Rey, ya mu ing balu tamu kaya. Dapot ngeni, Reverend Father Christian Rey ne. Balang pari, kapilan man, midadaun yang misa at panimunan ing balayan ning Dios king pamagmasusi karing sakramento. Iti daraptan na king lagyu nang Kristo at king diwa ning lugud ning Dios. Father Christian, Bilang pari nang Kristo, ding tau pagnasan atagpuan keka i Kristo. Mananu na sanang kagising mu ning abak, bustan mung luguran na ka ning Dios, at magdesisyon kang lugud kalupa nang Kristo, kilub ning patingapun. Ban nanu man ing malyari kilub ning patingapun, aliwa ing sitwasyun yang magdala keka at king daraptan mu. Nune mu ing desisyun mung lugud anting mabie patutu king lugud nang Kristo. Pangadi taya pu i Father Christian, pamatukuran taya potang mangainaya, at dinan tayang mayap a oras potang pagkapilitan nang mibie-bie mitmung katapatan anting pari nang Kristo. Congratulations, Among Christian. Lulugud, Apung Dong. Pigkaluban na ne na namang bayung pari ing balen ding pari ing pueblo Levitiko. Atin tana naman pung dinukit a masanting a obra a misundu at manimuna kekatamu king pamakisamak tamu king obra ning Ginu. Siyempre, muna tala pung pasalamatan ding minunang minyesi at misundu king obrang pamandukit king bayung pari, king tatang, ima at kapatad nang Among Christian. Palakpakan tala pu. Talakad kayu pu. Maluat mi ya pung pipilitan i Among Christian a keni namu Betis paordin. Uling keni ne Betis mumuli abe ring familia na. At uling tune lang dayang Betis ring pengari na, pero uling pablasang meragul ya, mali, metua ya pu king Bacolor, inya karin ya pu makaparokya at karin ya meordin. Pero mag-umpisa niyang lakwan da ing obra ra Bacolor at kaybat panimunan na katamung direkta ning kekatamung arsobispo, kanita sekretary ne pu i Among Christian anyang diakono ya. At ngening misang kapasalamatan, sabi ku pin pu kaya, mulit muli ka rin king Betis, uling daya kang Betis. Amen? Palakpakan taya pu. Once a Betisenian, always a Betisenian. Tandanan mu yan, Among Christian. Mulit muli ka. Pero e naman ketang babandian da ka at asahan da kang muli keni, ali naman makanita. Pero sadyang masaya la mu reng tau Betis, masaya la reng Betisenyo, at masaya kaming Betisenyo ka. Masaya kami at pari na ka, at atin na kami na namang pari, at masaya kami pa muring manantabe ngening pari na ka, anggang papamungan at ganapan ning Ginu ining inumpisa nang obra keka. Manatili kang dake parti ning pueblo Levitiko. Among, anting tanda ning kapasalamatan mi king Dios at tanda ning lugud at panalangin mi keka, kambe ning kekatamung PPC coordinator, i Brother Arnulfo Kayanan, at ing kekatamung PFC treasurer, i Sister Selenia Gosyoko, tanggapan me ining larawan nang Apung Tiago. Apung Tiano, tanggapan me ing larawan nang Apung Tiago. Ing kekatamung patulunan king balen Betis. Palakpakan taya pu i Among Rey de Dios Kayanan. Ngeni pu pakiramdaman tamu pu ing mapilan a manu ibat king bayung ordin tamung kapatad a pari, i Among Christian Rey de Dios Kayanan. Misan pa pu palakpakan taya i Among. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat king kekayung masaya at mapaling pamananggap kaku keni king Betis, king parokya nang Apung Tiago. Palakpakan yu pu ing balang metung. Tutung mekapagbalik at mekauli king penibatan. Tutu man na e ku pu meragul keti, lipat-lipat ku man tuknangan, pero e ku pu atanggi na daya ku Betis. Ala ku man pung diabetes kalupa nang Apung Gian, pero daya ku Betis. Ding kakung pengari, Paula de Dios Aguilar at Renato Layug Kayanan, o mas kilala yu pu king lagyung Barok. Talakad kayu pu. Parehu la pung meragul at diabetes. Menibatan king pamilyang mandukit, king lugar kung nukarin la menibatan o manibatan ding dakal a matenakan a mandukit. Marakal karing tatang tamu pu keni mandukit la, magkarpinteru, miyaliwang obra ing gagawan ban apakabie ing pamilya. Kekayu ngan pung tatang a atyu keni at makiagum via live streaming, Happy Father's Day pu kekayu ngan. Palakpakan tala pu ring tatang. Pero king tutu na pu niyan, manibat anyang anak ku, ala ku man pung hilig king obra king shop mi. Sibukan ku anyang malati ku, pero lupang ali talaga para kanaku. Anyang misan, me-interview ku pu king radio, kang Among Tok, sabi nang makanyan, "Pota kaya ali ka mebiasang mandukit o manliluk? Pota kaya ali ka mebiasang mandukit o manliluk, Dutung, uling meyaus ka bang mandukit at manliluk tau. Paring meyaus mamorma at mantabe karing tau. Mananu na sana ing Dios gamitan na ku, ing kanakung pangapari, bang manliluk kabanalan king keyang pisamban, at mandukit kayapan karing pusu da ring tau." Grasya ing pamagpari, ing pangapari. Metung a kalam, metung a regalu. E man karapat-dapat, dapot mipagkaluban. Not a gift for myself, but a gift for His church. Ngana king Ebanghelyo, alang bayad yung tinggap, inya alang bayad yu namang ipagkalub. Pangadi yu ku pu sana parati na sumulung ku king kasuyuan bilang metung a regalu ning Dios kekayu king keyang pisamban. Amen. Ngeni pu, paburen yung pasalamat ku karing taung megsadya at minantabe king kekatamung kapagmasusyan ngeni. King kekatamung kura paroko, i Most Reverend Florentino Lavarias, dakal pung salamat, Bishop, king lugud at pamanantabe yu kanaku. Palakpakan tayu pu i Apung Dong. At king taung meging instrumento ning Dios bang maging posible ing kekatang kapagmasusyan, ing kekatang parochial vicar, a minantabe kaku, ali mu pu keng seminaryo, nune angga na ngening magsimula ku king bie pari, Father Gian Sagum. Karing kekatang masipag a PPC a panimunan nang Tito Arnulfo Kayanan, karing kekatang PFC a panimunan nang Tita Celinia Gosioco, king kekatamung Vocation Committee a panimunan nang Tita Violeta Gerlan, keng pung mengayak at megsadya, i Ate Apple at karing keyang team, karing megpapakan, megsadya at megdagdag king pamangan tamu ngening bengi, ding Ladies of Charity, Vocation Committee at Tita Jet, ding meg-serve a kayanakan, ding pung meg-serve a kayanakan nandin at king misa. Sana atin mu rin magpari karela. Pangadi tamu, kalupa ning utus nang Jesus king Ebanghelyo, dakal pin tutu ing palutan, dapot ditak la mu ring papalut. Uli na nita, ipanalangin yu king makibandi, king paralayang talapagobrang tumipun king keyang pupul. Balu ku pu, dakal na meyaring pari keti Betis. Pueblo Levitico nga tamu pin. Dapot balu ta pa murin, kulang la pa murin ding pari. Kaya kayanakan, nananu ko pa. Pakiramdaman ye ing Apung Ginu karing pusu yu, at lawen ye nung makananu yang manigobra king bie yu. Karin sana, maging malino mu naman kekayu na ausan na kayu. Ding kekatang megkanta at tinugtug ing Betis Music Ministry at tutung megsadya para king kekatamung kapagmasusyan, mayap a oras pu kekayu at dakal a salamat. Ding Kuraldal, Musicus, Media, Maidens, EMDC, Asherets, Thursday Group, ding dalakitan, ding meglinis, ding kayabe king kumbentu, ding aliwang megobrang matahimik, bang maging makabaldugan ya ing kekatang selebrasyun. Salamat king kekayung kasuyuan at pamanantabe, palakpakan tala pu. Deng kekatamung seminarista, a megpagal, megsadya, at minantabe king kekatamung liturgy, palakpakan tala pu. Ding memasa, megkanta, at sinuyu king altar, dakal mu naman pung salamat kekayu. Ding pari pung bisita tamu ngeni, ing meg-homily, ing kakung kakaluguran kapatad, manibat king ibat, Reverend Father Ervin Justin Pineda, Parochial Vicar na pu ning Santa Cruz, Lubao. Keni pu, ding kanakung kabatch king panga-ordain a pari at diakono, i Reverend Father Arjon de la Cruz, Assistant Director pu king Bahay Pag-ibig. Ing kaku pung kaklasi at kakaluguran, i Reverend Father Omar Defensor, Vice Rector na pu ning kekatang katedral. Ing kekatang kabalen, i Reverend Father Raven Garcia, ibat ya pu king Holy Rosary Parish king Malusak. At siyempre, katatalwian, i Reverend Father Jefferson Bacani, Spiritual Director na pu ning Senior High School ning MGCS. Karing kakung kamag-anak a sinaup at minantabe mu naman king pamilya ku, angga na king mayari kung pari, at matula mu naman king kalam a tinggap, Kayanan and de Dios family, Layug family, Aguilar family, David family, Kayanan Reyes family, Avante Pangilinan family, Kayanan Santos family, at Kayanan Garcia family. Palakpakan tala pu ring kanakung kamag-anak. At siyempre, karing kakung kaluguran a pamilya, karing kapatad ku, king tutu na pu niyan, paniwalan ku mas maganaka la pu ring kapatad ku kanaku. I Ate Pauline, Ate Paulo, palakpakan tala pu. Salamat king pamanantabe at pamanintindi kanaku parati. At siyempre, karing kakung pengari. Mumunan dili kang ima ku. Nung atin sigurung panibatan o penibatan ing kakung ganaka at sikanan, mumuna nang manibatan keka iti. Salamat king tepangan mu at karing dakal a baging pegsumikapan at sinakripisyu mu para kanaku, para kekaming anak mu, para king kekatamung pamilya. Kang tatang ku, ailala ku pu anyang mag-family recollection kami, bayu ku ma-ordain, mangapaluha ya. Tapos kitnan ke, ot gagaga ka aku. Ing pekibat na, masaya ku. Mengapaluha ya kasi masaya ya. Ta, pangadi ku king Apung Ginu, na sana dakal pa karing luha mung tumulu karing mata mu. Manibatan sana iti king pusu mung matula. Salamat king sabla, e na ka masyadung pa-stress, meyari na ke ngan king pamag-aral. Dakal na kaasopan mu naman. Sana masulitan mu ing tula at saya a pagkalub ning Dios keka, kayabe ring kakaluguran mu king bie at pamilya. Kekayu kapatad ku at pengari, salamat king pamananguyu mu naman king Apung Ginu. Kaluguran da kayu at salamat king sabla. Palakpakan tala pu ning kakung pamilya. At kekayu ngan pung bisita, kakaluguran at kakilala, parokyanos nang Apung Santiago, Apung Tiago, karing makatutuk at makiabe king kekatang kapagmasusyan via live streaming, salamat king pamakisanmetung, king pamagpasalamat ku king regalu ning pangapari. Mipapangadi tamu pu, o yan naman pu ing mumunang kayausan king pangapari ku, to pray with you and to pray for you. Palagi na ko sanang bendisyunan ning malugud a Dios, at pasibayu, dakal a dakal pung salamat. kekayu. Amen. Ngeni pu, agkatan da kayu pung talakad bang mamie kapasalamatan king Indu ning Dios, a Indu tamu naman, a alang pat nang mangadi para kekatamu. Kayari na pu ning kapagmasusyan, agkatan da kayu pu king metung a simpling pamisalu-salu king kekatamu pung gazebo, BUB, at lalam ning kumbento. At deta pung misang muma king gamat nang Among ban tanggap bendisyun at indulhensya kayari na pu ning misa, pumila ta pung adua king libutan. Dakal pung salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Pumila tamu pung adua king libutad, ban e ta pu misapung-sapung. Dakal pung salamat. Deta pung e maga.